Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu rabbuna Muhammadin Mustafa sayyidil mursalin wa sayyidil mursalin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya rabbal alamin. وتقبلها منا بمنك وإحسانك قبولا حسنا مباركا جميلا. اللهم أنت وما قرأناه وبركة ما تلوناه وصليناه على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وما هللناه هادية ورحمة منك نازلة نقدمها ونهديها إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه. Ya Rasulullah ya Rasulullah Allah ya Allah Allah ya Allah ya Rasulullah